Y excelente, entonces como es de costumbre, lo haremos de forma solitaria, pero tenemos un plan para poder pasar las 99 noches que nos quedan restantes, ¿no? Estamos primero en el día uno, estamos demasiado, pero demasiado lejos. No pasa nada. Ahora lo que haremos principalmente es talar árboles, ¿ok? Talar árboles, ya que, a ver, ¿dónde está nuestro charco? Tenemos un charco ahí, tenemos otro por acá, me parece, pero esto no importa mucho. Lo que sí veo es que tenemos ahí... Ah, por acá debe haber algo, ¿eh? Ah, hay un carbón. Bueno, el carbón no nos va a servir para nada. En este caso, porque el carbón no mejora. El carbón no mejora. Me parece que el carbón no mejora al nivel siguiente, la fogata a nivel uno. Y eso, con eso perderíamos el reto. Así que no lo voy a hacer. Ah, además, la única forma de tener herramientas, de poder obtener herramientas, es. Uy, es haciendo. Intercambiando pieles, ¿no? Intercambiando pieles con el coleccionista de lo que es eso, pieles. Vale, vaya. Entonces, tendremos que el conejito nos va a soltar un pie, su pata. Básicamente es un pie de conejo. Con suerte nos suelta este, ¿eh? Ahí. No, no. Vaya suerte tenemos nosotros, ¿eh? A ver, por favor, dame tu patita. Tu pata. No, la suerte que tengo yo. Creo que no hay más, creo que no hay más. A ver, ahí hay uno. Creo que es el último, ¿eh? Si no, no aparece acá. Bueno, tengo para el otro día, pero, nada. Bueno, con la pata de conejo lo que queremos es básicamente intercambiarlo para obtener un objeto y después de ese objeto nos van a pedir, normalmente nos pide después una piel de lobo. La piel de lobo lo vamos a conseguir por las noches, ¿ok? La única manera es las noches, ¿no? La cual la encuentro muy difícil porque no tenemos nada. Va a estar muy complicado conseguir una piel de lobo. ¿Saben a lo que me refiero? Con una simple hacha. Complicado por no tirarlo, por tirarlo a difícil ya, por tirarlo a imposible. No. Oh, oh, se me escapó, se me escapó, se me escapó. Vamos a aprovechar que puse una ramita en fuego para poder calentar nuestra comida. No, esto no estoy incumpliendo ninguna norma. Porque no estoy mejorando la fogata al siguiente nivel. Simplemente está en nivel uno. El reto es no pasar la fogata al otro nivel, ¿no? Que es el nivel 2. No subir de nivel la fogata, básicamente. Entonces, con esto no lo hago. De esa forma no lo hago. Pero solamente únicamente me sirve para poder calentar mi comida. Uy, casi. Me sirve únicamente para calentar mi comida. Además, creo que también lo usaré para... A ver, ¿cómo decirlo? ¿Cómo decirlo? También creo que la usaré para... para poder terminar con los lobos que me aparecen. Porque no veo otra forma de poder matar a un lobo. Complicadísimo, complicadísimo. Ok, la pata de conejo... Ah, no, no, no. Ahora necesitamos buscar una pata de conejo. Ahora sí o sí nos tiene que dar, porque si no, me corto una bola. Por favor, una pata de conejo. Tú. Ahí estamos, una pata de conejo, un pie de conejo. Y con esto lo que queremos es un hacha. Lo que más nos sirve es un hacha, ¿ok? Un hacha nos sirve mucho más. Sí, nos sirve mucho más. ¿Vale? Entonces ahora mismo lo único que nos sirven los conejitos por el momento es por la comida, ¿eh? O yo diría que ya por temas, la verdad. La comida. Ahí, tú aquí. O sea, nos da muy poca comida, ¿eh? Y esto por acá. Vamos a juntar la comida por acá.
Vale. Ahora en cuestión. Acá pudo haber parecido algo. Vale. En cuestión. Ahora lo único que nos va a complicar como es, como he dicho antes. Vale, me compré tres. Tres para esto. Lo ponemos justo aquí. Ahí. Después esto también por acá, por la puertita. Ahí. Excelente. No me gusta, no me gusta, no me gusta. Ahí, ahí, ahí. El plano de defensa. Ok, el plano de defensa lo vamos a colocar. No sé dónde, no sé dónde, porque esto no va a servir. Yo diría que cerca al agua. Cerca donde podemos pescar, que es justo acá. Pero me parece que es muy chico. ¿Se acerca la noche? Ahí, a ver. Veamos. No puedo ver mucho. Metí eso. No es del todo bueno en la posición. No puedo meterlo más lejos para poder terminar con el lobo. Mm, Ahora mismo lo que me complica es... bueno, sí, realmente la siguiente cosa que será conseguir una piel de lobo va a ser lo más difícil, sin duda. Bueno, entonces ahora nos toca solamente esperar. Este plano de defensa que, bueno, que lo tengo ahí es por la clase del apostador, que una de sus habilidades es te da un artículo random, cualquier artículo, y en este caso me dio un plano de defensa. Veremos qué hacemos con eso. Y por el momento estamos pero con muy chilling, ¿no? Vienen los malos. Ande, corre. Ahí, perfecto. Vienen los malhechores. Lo bueno es que tengo las barritas, esta barrera de daño. Pero aún me va a faltar el lobo. Ahí está el venado. El venado me vendrá a cazar. Ok. Voy a intentar contabilizar los tiempos. ¿Habrá pasado qué? ¿Habrá pasado unos 5 segundos? Pero vamos a esperar al último segundo para poder atacar con nuestras garras. Bueno, con nuestra buena hacha. Sí, son como un minuto y medio por noche. Entonces, ahora mismo, ahora no, en 20 segundos más. Solo 20 segundos, vamos a cazar al lobo. Él no nos va a cazar, nosotros vamos a cazarlo. Tenemos que matarlo, y lo único que nos queda es matarlo. Pero literalmente, rápido. No, ¿qué? ¿Qué? Nah. Ahí. Ahí. Muéranse. Perfecto. La lluvia no los afecta acá. Igual nos sirve. Se fue la lluvia. Hacemos... Muy bien. Excelente. ¿Cómo? Muy bien. Comida pero para rato, Por si no... Por si es esto, por ejemplo, voy a hacer esto de acá. Voy a separar un poco la comida porque tenerla toda junta no es del todo bueno. También esto de acá es basurita, así que no nos cerca. Se queda por acá, vale. Ok, entonces ahora usaremos un poquito de leña para poder cazar a ese lobo. Vale,
Vale, vale, vale. ¿Qué tengo en mi bolso? Tengo comida, pero hay una leña ahí justo al lado. Esa leña la usaré para espantar al venado y de esta forma poder matar al lobo. Porque literalmente ya tengo que matar al lobo. Y espero me dé su piel. Espero me dé su piel, la verdad. Ok. El lobo. A ver, por favor, lobito. Dame tu hora de calidad. No veo nada, ¿no? Ahí está, ahí está, ahí está, ahí está. Me parece que puedo soltar o puedo atacarlo al minuto. Al minuto. Igual si estoy contabilizando esta parte. Ahí, ahí, no, vamos ahí, tengo que bajar. Uy, nos dio, nos dio, nos dio, nos dio, nos dio. Uf, uf, uf. Me cagué encima, me cagué encima, bro. Aprovechamos, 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 aprovechamos de cocinar. Perfecto, perfecto, perfecto. Y mira, mira, lo que estaba buscando. Uy, vale. Me gusta, me gusta, me gusta, me gusta. Hay mucha comida tirada, Vamos a recogerla. Ahora tenemos que esperar. Ahora tenemos que esperar a que venga de nuevo el recolector. Bueno, el coleccionista. Ah, no, no, no puedo creerlo, no puedo creerlo. Excelente, excelente. Ahí estamos. Uy, ahí estamos. Caña de pescar. Y rápidamente pescamos. Necesitamos chatarra. Chatarra ahora mismo es lo único que importa. Está bien. Una chatarra, ya. Una chatarra. Con esto, lo único que me queda por hacer es mejorar la mesa. Perfecto. Y lo único que tenemos para hacer después es esto. Después una barra, muros. No sé qué tanto me puede servir muros. No sé qué tanto. Pero lo que sí sé es que tengo que seguir pescando. Es lo único que sé. Lo único que sé es eso. Bueno. Ok, ok, acaba de amanecer. Y hay malvados en mi campamento. Ni modo, voy a tener que matarlos a todos. Pero ahora la idea o la cosa es cómo. Yo creo que voy a llevarlos a mi trampa, no hay otra, ¿eh? Acá también escenarios que no me ayudan mucho. La única forma es llevarlos a mi trampa, la verdad. A ver, vengan, vengan acá, acá. Sí, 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 hay uno que está tocado, ¿eh? Y voy a correr. Oh, oh, me pego, veo, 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 veo. Aquí, cuidado, tú, sí, tú, ven acá, ven acá, ven acá. Ven, corre, corre, corre. Ahí se está matando solo. Perfecto, perfecto. Hay uno que es un listo, es el listo de la clase, ¿eh? Me está... Por favor, no. Por favor, no. Ay, cuidado, no, no. La vida no sube fácil, ¿eh? La vida no sube fácil. Se acaba de morir, me gusta. Y tú, por ejemplo, también. Ahí, tuki, tuki. Uy, quedó una vida. Otra vez. Una más, ya. Perfecto. Lo logramos, nos dio esta gemita que al final, más adelante nos puede ayudar, la verdad. Nos puede ayudar más adelante. Tenemos demasiada, pero demasiada comida. Yo creo que la hambruna aquí no vamos a tener hambre de aquí ni pasado mañana. Ahora lo que nos queda nomás es encontrar chatarra, la verdad. Ay, chatarra encontrar es un poco raro, aunque sea chatarra, cosa que algunos dicen que no vale. Pero al menos buscarlo en agua es lo más difícil. Además también la caña no la puedo mejorar tampoco. En este pequeño bosque o zonita en la que estoy encerrado.
Me ha salido, tengo demasiado pescado, además, peces para poder comer más adelante. Yo creo que en parte con el hambre voy a estar totalmente ok. Y en adelante me concentré en básicamente calentar la comida, cultivarla, en recolectar, más que nada recolectar mucha chatarra para poder adelantar los días y de esta forma no se haga muy larga, pero muy larga, extenso, tanto el video como el tiempo del juego que estaba ahí encerrado en esa cosa. Era un método muy fácil. Hubo un problema técnico en el cual hizo que la pantalla no pueda ver la pantalla. Tuve problemas con el monitor, entonces me estaba muriendo de hambre y en algún punto ya mi vida era todo. Entonces, sí, yo sé que este proceso igual es tardío, ¿no? Pero ya, esto ya queda en ustedes. ¿Lo pasé o no lo pasé? Chau.